Serhan Bey yaklaşık olarak bir aydan beri horlama protezi kullanıyor. Kendisinin geldiğinde uykuyla alakalı çok büyük problemleri vardı. Hemen soralım. Horlama protezinin önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra neler değişti? Öncelikle size çok teşekkür ederim. Ben daha önce bir uyku protezi testine girdim ve o motor takmamız CPAP maskesi. evet, onu önerdiler. Ben onu istemedim. Sizi tamamen şans eseri Instagram'dan takip ederekten buldum ve size geldim. Yaklaşık bir aydır yani hayatımda çok şeyler değişti. Geceleri artık kesinlikle uyuyorum. Geceleri sıçrama kalmadı. Uykudan böyle ani sıçramalar kalmadı. Terlemeler kalmadı. Sabahleyin kalktığımda göz kapaklarım yanıyordu. İşe gittiğimde bile uykum geliyordu. Size bir ay sonra kontrole geldim. Gayet yani size ve çalışanlarınıza, ilginize, alakanıza çok teşekkür ederim öncelikle. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok gayet ilgilisiniz. Onu da bütün işletme söylüyorum ve herkese tavsiye ediyorum. Benim sizi bulmamın tamamen şans eseri. Tamamen Instagram'dan buldum. Kendim geldim. İlk defa bir dişçiye geliyorum. Çok memnunum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ Çok teşekkür ederiz yorumunuz için. Sağ olun.